Lako ke denni te mai to rampo mamali' marendenan tedong. Apa tae' parampo lako talinganki sia lako anak to mate dirampo pokada inde, saba' la diangkai. Kutolepa, iake denni te mai keluarga Sangadian rampo mamali' marendenan tedong, la napokada inde na diangkai, saba' ko susimo to tu misa' patiran sangka' diona mangangka, dipokada tu diona to makambo. Kusanga iamoto lako kita sola nasang, na lako aringku to mangura, inde komi ta silima-limai, na madomi'. Anak kureku do palaraka do mama, mintai ni kilalaina, deraka na talaku lana. Denmo pale. Iyo, iana sakka'mo tamane umpatarru te diona mangangka, dipalaku lako Ibu Pendeta Marta Massi, sarjana teologia, na anta'ki lan doa makan. Na pasakka keluarga tu diona kande sia wai tu la dipasta'pa batang kaleta, melo ke ta maritti sangattu ta palaku pa'tunduan langngan Puang Matua ta massambayang. Lan te tangnga-tangnga kamasussan, o Puang, lan te ulu ba'ba, kumua bonnong tu penaangki tumangi'kanni, belanna diona kamembokoranna inde ambe' kikaboro' sola injo' kikaboro', o Puang. Apa muiraka anna susito, la tontongkanni rampo ma'rannuanan mati olo mala'bi'mi kumua, kamu la rampo umpamatoto'kanni massola nasang, ullingkai tu diona katuoan lan te a'gan kitingayo, o Puang. Na lan te tangnga-tangnga kamasussan, napasakka keluarga tu diona kande sia wai tu la kipasta'pa batang kaleki. Dolo dio mai la kipasta'pa batang kaleki, o Puang, ma'rannuanangkan mati olo mala'bi'mi kumua den upa' ullendu'i kande sia wai la kipake matoto' lumingka ullingkanni tu diona katuoan miben siapakan, o Puang. Iatu torroanni jolo keluarga, o Puang, kumua tontong duka la mipassakke, sia ia duka, o Puang, te mai lima mara'tak tu mangka ungkarangi te mai kande sia wai, o Puang, kumua tontong duka la mipassakke, anna tontong matoto'. Iamote, o Puang, passambayangangki, pangandoki umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, kirampo massambayang. Amin. Salama' kumande lako kita sola nasang, salama' tahun baru. Kutole pamekatabe' lako mintu' tomatuangku sia kita mintu' rampo limbong lan te tarampak wai mata. Kipasundunni te diona mangangka, malakuna lako kita mintu', lako mintu' tomatuangku sola nasang kumua, den mani dolona kipaudi sia undinna kipadolo, kita sola nasang la umpapatui lalanna sia umpandinginanna, belanna susimoto kupadolo lamban bati' to kakurangangki. Lako adingku Papa Lika na panatai. De'komi to mangura mi ma'patado. Na adingku do mai to we. Untuk doa makan nanti, Pak Komidi persilakan mora, la diben Ibu Pendeta Marta Massi untuk mempersiapkan diri. Angkana Kapala Lembang sola mintu' aparatna. Angkana pandita sola mintu' majelis inde jemaat Awa. Angkana kapala. Angkana BPL. Iate sitarru'na te la mentama moki' tondok. Angkana to matuangki rekke saroan tana malea. Angkana to matuangki langngan saroan to Patu. Angkana to matuangki langngan saroan Pollobo to Tombang. Sitarru'na to la mentamaki' kapassaroanan. Tabe', salangga kapuduk. Angkana to matuangki langngan to Manusura. Iya, ganna' to tu diona lima saroan inde awak, la mentamaki' ba'ba saroan sola to matuangki langngan to we. Sabarang komi. Saba' iamoto disusun, den tu dipadolo, den tu dipaundi. La mentamaki' ba'ba saroan sola dua inde to Tallang, anna langngan to we, na mangka to mintu' to makambi'. Ba'tu misa'ri dua tallu tu to matuanta la disabu, tae' nalambi' rokko toko na mintu'mo ampona to mentama nasang mende to, kurre sumanga'. Angkana Ne' Jipu. Angkana Ne' Misel. Angkana Ne' Yari. Angkana Ne' Roni. Angkana Ne' Rio. Iya, ganna' mato tu kita inde te ba'ba saroan. Angkana Ne' Asel. Dio mai Palawa. Angkana Ne' Yogi. Angkana Papa Dirham. Angkana mintu'na tang disa'bu'na inde to tanoan. Iya, sangami kumua ganna' matonto diona kapassaroan inde to tallang, la lulangankan to matuangki langngan to ue. Angkana Ne Piti, angkana Ne Ria. Angkana to Bandung. Angkana tang disa'bu'na. Satu. Angkana to matuangki mintu' sau' kawasi. Angkana to matuangki mintu' langngan kalua. Angkana to matuangki mintu' langngan kalumpang. Angkana to matuangki lian Solo Palimping. Angkana to matuangki rekke Nikira Aogading. Iyo, ianna denpa misa'ding kumua bisapa la disa'bu duka, malaku tulungkan me bisikkikan mai ke denpi. Iyo. Angkana to matuangki mintu' sau' tondon. Gurasia. Angkana keluarga Ne Rapa. La lu tamaki to mangkambi' sia to massura' to pande. Angkana keluarga Satanete. Sitarru'na to, la mileleki lako to massura' sia to pande. Angkana to masenso. Angkana to pande. Mari tu to pande. Angkana to massura'. Angkana to manggaraga patelepong. Angkana MC. Angkana dekorasi. Angkana PLN, penerangan. Angkana to ma'soki. Angkana sound system. Angga'na Pendeta Marta Massi. Sitarru'na to, la lu lakoki' to ma'kambi'. Angkana mintu'na to ma'kambi'na Ne' Arsil. Angkana mintu'na to ma'kambi'na Ne' Gia. Angkana Ne' Aron. Mintu'na to ma'kambi'na Ne' Aron to. Angkana mintu'na to ma'kambi'na Ne' Raya. Angkana to ma'kambi'na Mama Vivi. Mari Mama Vivi. Angkana to ma'kambi'na Pong Angka. Angkana to ma'kambi'na Pong Grace. Angkana to ma'kambi'na Yosidia. Angkana to ma'kambi'na keluarga Ne' Yorgi. Angkana keluarga Ne' Edo. Angkana to ma'kambi'na keluarga Ne' Feki. Angkana to ma'kambi'na Mama Erni. Angkana to ma'kambi'na keluarga Ne' Roni. Angkana to ma'kambi'na keluarga Ne' Yadi. Angkana to ma'kambi'na keluarga Ne' Glenn. Angkana to ma'kambi'na keluarga Ne' Jenri. Angkana to ma'kambi'na Papa Rian dio mai Timika. Yo, ianna denpa tu tang kisa'bu to, tu diona to ma'kambi'. Saba' ko iamo te tu mentamanna talingangki, pokadangkan ke denpi. Siapa inde tu duku'? Yo, saba' tae' tu usulan. Ya, silakan. Den kilendai misa', oh, susi moto. Belanna dikoko nataruk pamalingki. Angkana to nosong. Angkana to ma'belo. Angkana to Iyo, pokadai sama susi moto, tae' parampo talengangki jadi. Angkana rokko dapo'. Den siapa te duku inde padapo' do, ko susi moto tu mamali lako kita sola nasang. La kuangkai bang te kita mintu' to dadi lako mai te tongkonan inde te. Angkana to matuanta mintu' to dio Ne' Karambe. Angkana neneta mintu' to dio Ne' Kapele. Angkana neneta mintu' tarukna to dio Ne' Tadoi. Iyo, kusanga sundun moto, angge moto tu palambina inde penggarangan. Ta kurre sumanga'i papassekkena Puang na bisa rampo marappa. Iatu lako kamu adingku to mangura, de bangko mite madokko ta tumande sola nasang. Angkana to mangura. Den paraka. Susi moto. Angkana Neto. Angkana Papa Lika. Angkana Ne' Epan. Angkana Papa Jei. Angkana Papa Tesa. Patamai jerekan, jere' plastik. Ianna ditawa te pantollo rekke, tamarekke komi tangnga, mi sisarakki kiri kanan. Kupalaku tasirumpun-rumpun siapa saba' buda mo te, buda pa te inang kosong. Iya, tama tangnga komi rekke mi sisarakki lako kiri kanan. Jere' plastik patamai tuak. Yo. Tiroi den mani na sala. Ianna maranga-ranga tau do. Palanganni da'dua. Iyo, papantanni mi do. Rekke boko'. Tuak, tuak. Patamai jerekan plastik, apa, jere' plastik. Tidak, ini boko'. Depangko. Oh, to baine rokko boko'. Dapo'. Ianna bisa sule tau pa'pannian, persilakan tu ramai ke. Pong Gere', pasule miki tu pa'pannian tu. Pa'pannian, bae tu pa'pannian sule. Bisaraka, na iate mai tomatuanta diona lu sadearan dolo dipamale tu kande, tang kita pamale jolo boko' do. Siapa ke ina sadearan ko mesi apa tu jolo ke tenne tele kande dipamale. Informasi to. Iya, iamo informasi ngina to dikua ala tangngai rekke misisarakki lako kiri na kanan. Iyo. Iamo kipokada ngina to ko kusanga susi moto tu rampona po. Tau rokko Sunnuku, mai tiro korang rokko. Tiroi den mani nasaba, ianna maranga-ranga tau do, palangan ida dua. Iyo, pantani mi do dolo. Nanti ada orang mabuk. Mabuk. Anak kureku do para anak do. Oh iya, datang. Iyo, ianna sakkamo. Apa? Nah, apa bilang? Terus semangat lako Ibu Pendeta Marta Massi, sarjana teologia, tu mangka unnanta'ki lan ruangan. Tu tole pamekatabe lako mintu' to matuangku sia kita. Pusara. Tolong na, baru na bilang rampanan. Tarik na silang murike. Enak tanah iko. Oh iya. Oh iya, nambai dia siapa tu pemadaman le. Kita kopi boy namanya. Tolong lagi di rumah di rumah. Iya, minta tolong anak itu. Tabe, tabe, aku suluku, palang itu, palang agi mo. Yo, agi mo. Bilang palang, yo. Weh, agi mo, agi mo. Yo, jadi iatu aturanna di landa pi sia la palata pi namane den sitalo. Oke, minta maaf pemirsa, untuk adu kerbau kita tidak bisa tampilkan secara full ya, karena itu sebuah pelanggaran dari akun kita kalau sampai terjadi nanti perkelahian yang lama. Jadi kita kasih lewat saja ini pemirsa. Minta maaf. Lako mintu' to. Kukua, ta maridi pasangattu, ta sitatan maya-maya pa, ta patanan suling pa'peranginta, anta pogau'i tu jona kamanemban pa'pakatana sitetena diona ada' ma'parokko alang lan te mabongi totemo. Dolo jomai kukua, selamat tahun baru lako kita sola nasang. Salama' sitammu mali', siman siduppa kaboro', lan te tarampak uai mata, lan te lubaba tongkonan to Tallang. Tabe' rokko timbang tingayona lako to urriwa tannun aluk mellao langi', to urrande balida sangka' lossori Batara, lako mintu' to umpatare ambun kareba kaparannuan lan mai lontara makaraengna To Tumampata. Tu to tang mengkatangka mengkaboyo lu sau' lu rekke umpatare ambun sukaran aluk, sa'buran Majelis Jemaat, Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Bapak Proponen, lako penatua diaken, la indena te kombongan awak, la bu'tunna dio mai pira-pira kombongan. Sanglau erangki' lan te tonnoran sara' ma'penduan, iamotu kamenomban pa'pakatana, tu la naanta'ki' Bapak Proponen, dengan hormat kami beri waktu dan kesempatan. Kepada Bapak kami persilakan. Orang tua, saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, Yesus terus memanggil kita di dalam kehidupan kita. Dia terus prihatin menunggu kehadiran kita untuk hadir bersama-sama dengan Kristus. Hai mari, datanglah, sungguh lembut Tuhan Yesus memanggil. Salam dan sejahtera di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamatmu. Baik, mari kita bersama-sama menaikkan pujian Mazmur dari Mazmur 121 ayat yang pertama sampai pada ayat yang ke-8. Nyanyian Ziarah, Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan, yang menjadikan langit dan bumi. Ia takkan membiarkan kakimu goyah. Penjagamu tidak akan terlelap. Sesungguhnya tidak terlelap dan tidak tertidur penjaga Israel. Tuhanlah penjagamu. Tuhanlah penolonganmu di sebelah tangan kananmu. Matahari tidak menyakiti engkau pada waktu siang. Atau bulan pada waktu malam. Tuhan akan menjaga engkau terhadap segala kecelakaan. Ia akan menjaga nyawamu. Tuhan akan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Ya Tuhan, Engkau perlindunganku. Di pelataran duka di tempat ini, Tuhan, bersama dengan segenap rumpun keluarga di tempat ini, kami boleh hadir satu dengan yang lain, boleh hadir bersama-sama untuk berbagi duka cita yang dialami oleh segenap rumpun keluarga di tempat ini. Dan kami percaya, Tuhan, bahwa melalui firman Tuhan ini akan menjadi kekuatan bagi kami untuk melanjutkan hidup dan keberadaan yang masih Tuhan terus anugerahkan bagi kami semua. Bersabdalah, ya Allah, karena kami siap membaca, kami siap merenungkan firman-Mu, dan kami siap melakukan firman Tuhan di tengah-tengah kehidupan ini. Haleluya. Amin. Kitab Efesus pasal 6 ayat yang pertama sampai pada ayat yang ke-9. Lembaga Alkitab Indonesia memberikan judul Taat dan Kasih. Firman Tuhan, "Hai anak-anak, taatilah orang tuamu di dalam Tuhan, karena haruslah demikian. Hormatilah ayahmu dan ibumu. Ini adalah suatu perintah yang penting, seperti yang nyata dari janji ini, supaya kamu berbahagia dan panjang umurmu di bumi. Dan kamu, bapa-bapa, janganlah bangkitkan amarah di dalam hati anak-anakmu, tetapi didiklah mereka di dalam ajaran dan nasihat Tuhan. Hai hamba-hamba, taatilah tuanmu yang di dunia dengan takut dan gentar dan dengan tulus hati, sama seperti kamu taat kepada Kristus. Jangan hanya di hadapan mereka saja untuk menyenangkan hati orang, tetapi sebagai hamba-hamba Kristus yang dengan segenap hati melakukan kehendak Allah dan yang dengan rela menjalankan pelayanannya seperti orang-orang yang melayani Tuhan dan bukan manusia." Ya, sebelum kita lebih jauh mempelajari firman Tuhan ini, Dipersilakan puji-pujian dari jemaat Awak. Dalam hidup ini banyak sekali cobaan. Sebab itulah, saudaraku, jangan kau lupakan. Bekerjalah dan berdoa dan berharaplah kepada Tuhan saja, serahkanlah bebanmu. Hanya kepada-Nya ada pertolongan. Baik dalam suka ataupun duka, tetapkan hatimu bersandar pada-Nya. Jangan, jangan, jangan berlayar sendiri. Di tengah gelombang kau akan tenggelam. Siapa yang dapat menolong? Siapa yang dapat menolong dirimu? Kalau bukan Dia yang kuasa, oh, siapa lagi? Tomatua sia siulu' sola nasang, iatu kita tu Toraya, inang lendu' ia kita tu rongko'ta. Iya. Iatu kita tu Toraya, inang lendu' ia tu masannangta. Apa saba'na to, matumbari na kukuai lendu' liu tu rongko'ta. Belanna buda tu attu nakamaseangki' te To Tumampata, la umpapayan pa'kaboro'ta lako te lu mai tomatuanta. Iya. Apa buktinna? Apa bukti bahwa kita orang Toraja diberikan waktu yang lebih untuk mengasihi orang tua kita atau orang-orang yang ada di sekitar kita? La tuona te lu mai tomatuanta, inang berusaha ki' dikua kenna masannang. Iya, dikua na masannang te lu mai tomatuanta. Den apa napelaku inang berusaha ki' penuhi situang kapa'belanta. Iya. Tapi bukan hanya ketika atau semasa hidupnya. Ternyata ia duka ke matemi, ko berusaha duka ki' tu umpapayan pa'kaboro'ta lako te lu mai tomatuanta situang kapa'belanta. Oh, di tempat-tempat lain dan mungkin, mohon maaf, mungkin di suku-suku lain tidak seperti itu. Baik na mate tonna tuona ri tu mai tomatuanna na pakaboro'i. Di setelah orang tuanya meninggal, bedamo attunna la umpakaboro'i. Tapi kita orang Toraja berbeda. Kita diberikan dua dimensi ruang untuk mengasihi orang tua kita atau orang-orang yang kita kasihi. Iya, orang tua serta saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, pa den duka tu tau, den duka tu tau, ia tonna tuona pa tu lu mai tomatuanna, malassu-lassu, ba'tu masaki-saki raka, tae' naponyawai. Ya. Nanti ketika orang tuanya meninggal, mane berusaha mikir manakoni na bisa umpa'payananni pa'kamasena lako te tomatuanna. Ya, pakusanga lagi kita inde Lembang Awak Kawasi. Ya, ba'tu Sambalusuan tae' na den susito. Saba' inang kutiro malesomo bagaimana segenap masyarakat Lembang Awak Kawasi mencintai orang tuanya. Ya, mencintai orang-orang yang ada di sekitar kita. Ya, orang tua serta saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, poinnya yang mau saya katakan bahwa Sungguh banyak waktu yang Tuhan berikan kepada kita untuk menyatakan dan mengekspresikan cinta kasih kita kepada orang tua kita. Ya. Nah, apa yang firman Tuhan katakan melalui itu? Bacaan kita saat ini menegaskan bahwa ketika kita menghormati ayah dan ibu kita atau orang tua kita, yang akan kita dapatkan yaitu umur panjang dan kebahagiaan. La rongko'ki' sia la kalando, kalando tu sunga'ta ketika kita menghormati orang tua kita. Iate sura'na Paulus lako jemaat Efesus juga berlaku untuk kita, bahwa di dalam kehidupan itu hendaklah kita saling mengasihi, saling menghargai, juga saling menopang satu dengan yang lain. Sehingga dalam perjalanan kehidupan ini, dalam menghadapi situasi hidup apapun itu, kita bisa lalui dengan penuh sukacita. Amin. Amin. Firman Tuhan. Puang lan kamasussanku, tananni talinga sarro budangku, dirinding palana dio mai malingku, patudumo tu lalan kuolai. Puang perangi miala masena, patudumo pogau' paporayanni, mirondongna unturu' parentami. Pasomboanmo kamasokananni. Karena susa masannang kamu manna tu Puang. Iake bondongi penaangku, mitandai tu lalangku. Ia mipalanai Puang, tongku bokoi olomi. Parinayana Puang, pentilindunganku, pentiongan tontong sae lakona. Puang perangi miala masena, patudumo pogau' paporayanni, mirondongna unturu' parentami. Pasomboanmo kamasokananni. Wa masussa masannang kamu manna tu Puang. Iake bondongi penaangku, mitandai tu lalangku. Ia mipalanai Puang, tongku bokoi olo. kami yang boleh hadir di malam hari ini, terlebih khusus segenap rumpun keluarga, terus melihat kasih Tuhan selalu nyata di dalam kehidupan tiap-tiap mereka. Terima kasih, cinta kasih Tuhan boleh hadirkan di tengah-tengah persekutuan keluarga di tempat ini. Mereka boleh seia sekata, sehingga sampai saat ini setiap kegiatan terkait dengan pemakaman dari kedua orang tua dikasihkan di tempat ini boleh berjalan dengan baik. Itu semua karena Tuhan yang terus menganugerahkan cinta kasih Tuhan kepada setiap mereka. Ya Allah, kekasih jiwa kami, kami juga terus bersyukur bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kehidupan kami, bahwa Tuhan terus memelihara kehidupan kami. Sekalipun Tuhan, di tengah-tengah duka cita yang dialami oleh segenap rumpun keluarga di tempat ini, tetapi mereka terus merasakan kasih sayang Tuhan, dan juga mereka boleh melihat kasih Tuhan secara utuh yang nyata di dalam kehidupan tiap-tiap mereka. Inilah permohonan kami, inilah penyembahan kami yang kami bawa dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus. Itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang sungguh-sungguh hidup. Amin.